Twebwe tuvuga tuti iyi ntumwa y'ishyirahamwe mpuzamakungu ry'ubumwe bwa Afurika iri hano ijejwe amahoro n'umutekano, kuko ni commissaire araba amahoro n'umutekano muri Union Africaine, ije ngaha muri urugendo, kandi mu vyo aza kuvugana nta banga ririmwo, hari mu vyerekeye AMISOM. Nta kuntu urugendo nk'uru rwoba igikorwa nk'iki ntigikorwe. Twebwe rero tukavuga tuti ko bihuye, ngira ngo n'amata ni nka coïncidence peut-être, sinzi, ariko ni ibintu bisanzwe bitotuma umuntu yumvira vyinshi. Ariko bagumayo canke bavayo, ntawe kubagira yuko abasirikare b'u Burundi yitanze, kandi ntibatagiye Somalia gusa. Iyo batajayo ubu hariho ibihugu vyinshi mbere vy'Uburayi biba bifise ingorane gusumba mu vyerekeye amahoro n'umutekano, kuko ku nkengera za océan z'ibahari Indien ijanye n'igihugu ca Somalia hari abagizi ba nabi ba Al-Shabaab benshi cyane. Iyo abasirikare b'Uburundi badaca ngo babagwanye, babirukane, ubu tuvugana iyo bahari nta bwato namwe buba buhaca haja, cyane cyane mu kiya gice. Ubwo rero yuko amahoro ya Somalia n'amahoro ya isi yose.